gorí, dinor alem. Onorá zaniba de dur ki añára zanim né ziya. Te hás gorí ekka gorí onoráttu zana táile ekka gorí hoi aiccó na ziya. Zibá niki uggúa bacca feçor bútore, maar feçor bútore bacca mori zagói. Tóile bacca íba sizar di óiye, Allar mazé ene sucandan óiye. Te bacca íbar mazé zanaza faibo né ze. Ar bad baki bacca íbare gusól gorá foribó né ze. Yián ekka. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañr masalar kúlasa óiye de, maar feçor bútore fua mori giyé goi. E óibaccót mora óiye, otóba ziyañta óiye, ói mottor mori giyé goi. E dunó hálotor mazé salatul janaza e bacca íbar uore fora foribó ki no foribó, yián báiye zainto sar, onorár muúntu añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé أولا مسألة خلافية، masala yián dui báke bák. Maar feçor bútore bacca íba insánor cekol boinné de óile, ar theng, han, suk, matá, sul, insánor cekol boinné feçor bútore mora giyé, mora óiye. E surotor mazé ikhtilaf, bas ahle elome hoódde ki, íbar mazé salatul janaza fora foribó, kofon dofon ó dibo, tar baade de asé íbar nam ó rakíbo, akika ó dibo. Zodi insánor cekol boinné de óile, dine mane óiye beci hotá. Kiyal goijjó na, 4 mac baade zaiyóre óiye de óile, 4 mac baade zaiyóre sábabik maar feçor bútore bacca íba insánor cekol bone. Etolla zodi insánor cekol boinné maar feçor bútore mara giyé, mora óiye, e surotot ek forik ulama ókkole hoódde ki, íbar kofon dofon ó diya zaibo, salatul janaza ó fora zaibo, musolmanor koborstanot garai ó zaibo, íbare akika ó diya zaibo, nam ó raká zaibo. Ar ek forik ulama ókkole hoódde na, íba zodi mora óiye de óile, íbar salatul janaza fora no zaibo, íbare kofon dofon ó diya no zaibo, yani koborstanot gara no zaibo, nam ó raká no zaibo, ar de asé akika ó diya no zaibo, íba hoor loiyóre, beraiyóre, adinna ó duwa, endilla goríyóre, hono ek zagar mazé, mahfuz zagar mazé dofon gorí félaibo. Ek forik ulama ókkole. Kintu ére ze forik ulama ókkole kofon dofon diya zaibo, salatul janaza fora zaibo, nam raká zaibo, akika diya zaibo, ói de hotá yián rajeh. Mutaaddid rowayetor dara hotá yián rajeh koul, aseh koul, endilla buza za. Dusra part óilde, bacca íba ziyañta óiye, óiyore hainde mara giyé. Ziyañta óiye dóro na, 2 gonthá accíl, 6 gonthá accíl, ek din accíl, 2 din accíl, 3 din accíl, tar bade mara giyé. En zodi ódde óile be ettefak ulama, yani tamam ahle elom bekkún ettefak, íbare kofon dofon ó diya zaibo, íbare salatul janaza ó fora zaibo, musolman koborstan ot gara zaibo, íbar nam ó raká zaibo, akika ó diya zaibo. Be ettefak ulama, zodi ziyañta óiye de óile, mora óile ikhtilaf. Kintu insánor cekol zodi boinné de óile, e surotor mazé óde óde, añára tuáñra manúic mori gile zendilla tahamul goribo, endilla goribo. Te acá gorí eddur foijjonto onar sualor juab wadeh. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.